na koleji. Madam Zina bi chaŋ shikuru ka na koleji. Madam Zina bi chaŋ shikuru ka na koleji. Madam. Ka o lee taɣi taɣi lala binyɛra maa because Dina wuhirila bihi maa diɛma diɛma ka bihi maa laamba ka bɛ kanna nti kɔmpileenira. So bɛ ni kɔmpileeniri maa ni di ni tooi che ka bihi maa zuɣuri kpi pam. Several times m boli o office ni nti yɛl o Zina chɛ lala binyɛhiri maa ka niŋ serious n-wuhi bihi maa. Because bihi maa bɛ zuɣuri yi kpira a yi nyami ka sokam lihiri o bihi di saha mani ka di yɛn labisi nyaangi maa m mi mini a zaa ti sɔŋdi la taba maa so ka yɛn yɛn kana ti yɛla because ni yɛl o ka o bi garigiri maa yi kana ti yɛla ti pa shɛli a ni balim o ti ma ka n change o life ka o mi lahi bela school maa ŋun tɔŋ o maŋa ka o zaŋ zaɣa niŋ bihi maa wuhibu ni. To dama n chani n school maa yuli kpi ti kpi din damma di zo ma din ku tahi ma na m-bala. Because lala bini maa di damdi ma. N gba paɣaya. Yɛltɔɣa maa yi yɛn galisi ti yaɣi di ku lahi mali anfaani. So n-kana ti jɛli ma ni shikuru maa ni a ka nimmɔhi. Ni a ka nimmɔhi. Ha! Ka ŋahigi n lɔŋ shɛm ŋɔ. Ka lɔŋ ŋɔ, ka a lɔŋ maa ŋahigibu maa ni a kpɛritimi. A malila bihi maa n-kpɛrita. Din tu ni a wuhiri bihi maa binshɛŋa, a bi wuhiri ba li, ka mali ba n-diɛmda ni ka bɛ laamba jɛri suya. Lala niriba maa kul kamina nti yɛli li, ka ŋmaligi ka n yɛl o, Yoo o chɛ ma, a yi kuna ma ni n dɔɣ a, n yi yɛl a, a ni wum. Di zuɣu yaa Zina, n yɛn suhi a mi a, hali n chaŋ shikuru maa ka a niŋ nimmɔhi. A wumya bee? Din tahi m-bala. Bihi maa ka a yɛn wuhira, ka bihi maa gba gbaara ka kuli nti yɛri wuhiri bɛ laamba, ka bɛ laamba gba yɔri headmaster ka o gba yɔri a maa. Ihi, ma di bi tu ni a bi niŋdi bihi maa din tu shɛm. Ihi, Zina, maa gba nyɛ li. Ihi, di zuɣu a lan chaŋ nyin kuli karimi viɛnyɛliŋga. Ka n diri wahala shɛli ni diri ŋɔ maa. Ka di zaa ka ka ti ku nyɛla useless. Chicha ŋɔ ya ni mali bihi maa damba. M boli chicha yuli. To chicha ŋɔ ka ti ya wuhi ma daa ni. So n ba cheche garita ka zani yɛli ma. So n ba cheche n garita ka zani yɛli ma a ni niŋdi shɛm. To ʒili ka a ŋmani pama maa dama di ni nyɛla so n-yɛli a ni lan wuhi ma n lahi niri maa that means you are a liar people. Aai ka Dagbani n-nyɛ ma ka waala people Dagbani n-nyɛ ma wula ka a yɛn ni waala people n-nyɛ ma wali tiŋnima ka bɛ booni waala people maa man ŋuna A di yɛn ni Dagbaŋ ti puli to n-di wumya. Man bi dɛyila nyɛ di saha maa jɛmaani ka yɛtɔɣa maa puuni dama di ni nyɛla jɛmaani nɛ a naa wuhi a ninvuɣ so ŋun yɛli li n naa zuɣu bɔri ni a wuhi a ninvuɣ so ŋun yɛli ma lala yɛtɔɣa maa n yɛli lala yɛtɔɣa maa ka chaŋ ti bɔhi a lala nini maa. Ʒini ma, ʒini ma, ʒini n tiŋa. Who are you? Eh? Zina. Are you want to disgrace me? Or are you want to kill us? N yɛla mi yɛtɔɣa ka n yɛla ma ka daa lan yi yɛla yɛtɔɣa ku tooi wum. Eh? A lan yi yɛla a yɛn yiɣisimi wato a bɔɣu gari maa bee ka lala n yɛn niŋ ka a ŋahigi lu n zuɣu bee o? You see? Eh? You see? Wa nyɛ you see? Number one na chaŋ n boli bɔŋɔ. Zan na ku subject din sani m-bɔŋɔ. Zan na ma subject din N bɔŋɔ. je tɔɣa man di pun bi karim balle n ti mi subject subject m bi karim. Na shit. Nyama a nya subject Zina maa. ka yɛltɔɣa gbaliŋ nyɛ din bɔŋɔ n yɛli a mi ya yaa yi lan chaŋ nyin Ka niŋ maths m-bala. Maths m-bala dee ka daa. Ka ka lihi ŋɔ din sani m-bala. Ŋuna amaa ŋɔ nyɛ sansan ti bee ka yaa Di mini o yɛn bala zuŋɔ zaŋ chana m bɔri ni n taɣiya n-chɛ palli karimba palo kam zaa maa. Dinzuɣu zuŋɔ o ni kuli kpɛna ŋɔ n tiɛha mani yɛn yi ŋun mi yɛn kpalim mi di gbaai o. So n ni bɔri shɛm m bɔrimi ni yi ku zaŋ yi suhu ni binshɛɣu kam niŋ o wuhiya din tu ni o wuhiya shɛm yi gbaai o. O wuhiya gari Ban bala maa bee ŋun bala maa ŋun dii wuhiya shɛm maa. Yi gbaaya? Eh, ya ka ti ni pun niŋdi li shɛm. Alele! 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 Lelelele! Lelelelelele! Okay. Waka waka, ka dundun waka waka. Ka siya ka ti gbaari bɛla ka zaŋ sɔrɔ a bahi. To bɛla ka baya ka yi ni nyambi li. Alele! Lelelele! Di niŋ nyaɣisim pam n je suhu ni ku kpalim shɛm maa. N zaɣa be o wuhibu ni gbaai o. Ŋun wuhiriya Dagbaŋ ni wuhiriya laasabu malibu siliminsili ni di balibu maa zaa, o nyɛla ŋun yɛn wuhiriya yi pahiya ŋɔ. Ŋun n pahiya, n pahiya. To di ŋuna, Abdu, n nyɛ shɛli kam, a karimbihi maa m-bala. O bi kpaŋ ba pam. ni nyɛ shɛli. Okay. Amaa report shɛli kam ni n be office. Okay, okay. If anything, you report. Okay, okay, okay. I dey office. Thank you. Bye bye. Thank you. Okay. You can call me Sir Bra James. Okay? It will call me Bra James. You will And first of all, mbɔ no wo have been yara pam class ŋɔ puuni because headmaster pun yɛli ma yɛtɔɣa shɛli din beni, but o yɛtɔɣa maa puuni o yɛli ma i teacher ni pun wuhiri binyɛri shɛm, so n gba mi bɔri ni n kpuɣiya maybe i bilan teei yɛla ka n ku wuhiya wuhiri maŋli ka i maŋmaŋa ka i ku nyaɣisim ni wuhibu maa puuni, so pɔi ka ti ti chaŋ sani. Mohammed Zekia. Mohammed Zekia. Thank you. Chinma. Next. Alhassan Nama. Alhassan Nama. Next. Ibrahim Buta. Okay. Next. Said Latifa. Okay. Next. Aisha. Wow. Next. Suleiman Ahmad. Okay. Next. Goku Elka. Okay. Next. Musa Abdulwaris Mati. Thank you. So, kumpo ni papa is a high bill. So, nta, do not go until something small. Aba before ka maybe can I see in detail. So, imna. So, sanity. Yeah, you want to go here. Ibenti imadam ma yɛlɛ ma. O wuhiya nuubila nuubila. O bi wuhiya musani tɔm. Zani ŋɔ. O kpuɣi maa gbali yinga. A yɛn yiɣirimi n-chɛmda n-chaŋ kpiɔŋ ŋɔ. Ka ti yiini yila ka a chaŋ ti ka labina. Kpuɣi maa gbali yinga. Di chama. Noombila noombila ti yi lee chi. Naapɔm beera n-ku tooi ka a na chɛ ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Okay, thank you. Labina. Okay, next person. Ŋuni yɛn tooi lan niŋ li? Okay, yimna. I yiinda, i yiinimi doli li. Yi wumya boo? Misali ti, ŋɔ maa gba yinga. Noombila, noombila ti yi deei ti. Naapɔm beera n-ku tooi ka a na chɛ ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Okay, thank you. Okay, next person. Okay, I want a guy. Yimna. Sanu, sanu kpɛna. Teacher, noombila, noombila ti yi deei chi. Naapɔm beera n-ku tooi ka a na chɛ ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Okay, thank you. Who will be the next person? Okay, you. Imna. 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 What's up? Okay. Okay. What my girl? Teacher, no bla no bla ti de. Na kombira kana ka chasi de It's okay, it's okay. Be Mariam boy. Wula ti niŋ shɛm maa? Madam bala. Wula. Alaafee. Ma bi yɛla. A kala shikuru na. Ka yi kpɛŋ ŋɔ bee ka yi kpɛ. Ka di yɛla bo zuɣu ka n yɛn zaŋ ma na shikuru ŋɔ? Dɔbi zuɣu n kilaasi n bɔŋɔ. Ni tɛri ni a nya bihi maa ni niŋ suhupiɛlli ka guhira ti gaai ba sam. Eh? To ŋɔ maa wuhi li yaa. A ku tooi take class ŋɔ puuni. A baŋla bɔ di zuɣu yaa ka a chaŋ yi kpe ka di na maha. Bee nyini yɛn chaŋ a ma mi be class ŋɔ ka a paai ma na. Bee wula? N class m-bɔŋɔ, n chicha bihi m-bɔŋɔ ka a ni chaŋ na ka bɛ niŋ shɛm maa ni bɛ naa. Ɛɛn nyɛ na. Ɛɛn! N ti chaŋ yi ka ti tiligi ti Ok, tuma. din ŋuni yaa yima ka n na wuhi ba na, a ni yina ka ti di fiila. Yima ka n wuhi ba na ka yina ka ti kpe headmaster office. N ti a suhu tumdi tuma o. Bo fiila ka a diri maa? Aka inora sense. Nyɛ ŋɔ. Bo fiila ka a diri maa? Bo yɛ inora sense? Aka a a a tupuli. It's not working. Hey, madam. The tupuli Hey, is not respect working. yourself. Respect yourself. Our YouTube. Our Respect YouTube. Our yourself. YouTube. Respect yourself. You to respect yourself. Don't disgrace me like a, as a human being or like a child. Look at me very, very, very nice. Who are you, Aya? Bari ma a yɛri maa. Wait, wait, I'm set up in the I mean, and then it's there, Hey, madam, please, please excuse me. Please. Okay? Who excuse me? Nyini yaa na yima ka n wuhi ba na yi ka And you yina. to excuse me. Don't tell me that that excuse me. I want you to tell you excuse me. Not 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 me want to tell you excuse me. Not you want to tell me excuse me. Bari ka a yɛri Who, maa. who are you, Aya? Who are you, Aya? Hey, what is that? Hey, what, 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 hey, what is going on there? Hey, stop what that? Hey, listen, listen, what did I tell you? Eh? What did I tell you? Whole lot of mercy. Whole lot of mercy. For the girl, them. Burn up, burn up, burn a rose. Baby girl, baby girl, come give it to me. Baby girl, baby girl. Baby girl, baby girl, come give. Dirimsi. Dirimsi. Zani ya dirimsi. Mpata ni yɛra kama ni yɛra. Mpata ni yɛra kama ni yɛra. Zani ya. Zani ya. Hoi. Amali zuɣu suŋ. A yab doo daa nyɛla zuɣu suŋ lana. Ka dɔɣi a ba ka o nyɛ zuɣu suŋ lana. Ka bɛ namda naa zaa duma. Ka o zaŋ zuɣu suŋ mia n niŋ a niŋgbuna ni ka di vara chana. N yɛlim bee n di yɛli. N yɛlim bee n di yɛli. N yɛlim bee n di yɛli. M paata ni yɛli ma yɛli ni ni yɛli. M paata ni wuhi ma yɛli ni ni yɛli. Ni yɛli ma. Ni yɛli. Ni bi yɛli ŋɔ bɛ. Ni yɛli mi ka kuli ti di ka nyu ka bɛ n basira ni bi yɛli ni kpi. Nyama na chɛmbila. Abba. Abba akwa abba. Akwa. Ka diri bi. Ŋun tari soli n tuma. Nyama. A kpaŋ a maŋ pam. A dila wahala. Yuun muna ayi ka bi nyɛli. Tema. Nara ti nyɛ silimiinga. Ka a mini o gbaai. Ni goli ŋɔ puuni ŋun taai muɣiri yuun muna ayi ka a doli silimiingi maa. Goli ŋɔ puuni ka yi daa zali li. Peter. Ka o zali li. O ni zali li o zali li mi alaaba. Alaaba maa ka a kooni ka o yɛli ni kai ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a. Ka so a kɔɣa zaŋ a kpe a banima n-woligi a mini o. Ai, a kpe a ni kpe buɣim ni. O bɛ kpe buɣim ni! O bɛ kpe o shiri kpe o bɛ o bɛ o bɛ kpe buɣim ni! O bɛ kpe buɣim ni! O bɛ kpe buɣim ni! A shɛ mina doli ma a chɛ ma! Eh? Mani kpe buɣim ni! N ni chɛ ka o gbaai a wula! Eh? Mani kpe buɣim ni! N ni doli a doli ma! A shɛ ma ti bi nya! Ne ka lɛ! N so yi bɔri ni so wa so a kpe buɣim ni n kpela buɣim ni. N pula tɔ tɔ so ne puga kpe ŋɔ nyin pɔhim n puga. Hai! A bi viɛla. A bi viɛla. Nyini a bɔbala. A bɔbɔ ŋɔ. Hey a bɔbala. Zɔgbi nyima. Zɔgbi nyima. Golla ni. Goso ŋun tuya ni kamara kani ŋmana ʒiri. Amma maa kani zima daa dama pam. Daa bi dama. Daa dama. To ka so. Pa so. N bi yɛsi mini yɛtɔɣa. Kora chaŋ kpɛm maa sani. Ka kpɛm maa ti yɛn shoo di a ma nyɛvili ni kana nyɛ silimiinga maa la kora na. Kona bɔɣu ni ŋmaa. Bɔɣu ni ŋmaa. A so maa nyini. Shiri ko ŋmari maa. Jama kaai maa. Shiri la bala. N shiri kan ya, n shiri kan ya. Kuna shiri la bala. To sama sama ba ka chaŋ. Shɛb shɛb je. Sama n bɛ sama ba ka chaŋ. No n bɛ sama ba. Hey, shimi yi to yɛla bin shɛli, shimi yi to yɛla bin shɛli. Ni shimi yi ni jɛla bi piɛla sama ni shim ni shim di ji sama ba sama ba ni shim. Shɛb shɛb je. Jɛ wa tiŋgbani maa bi je. Sani chi, n pa nyɛvili, n pa nyɛvili. Ai! Wai! Ai, ai, ai. Nyɛ wula nyaa maa. Wula nyaa maa. Pula na uso mamla wumdi da gbaŋli. Pula na uso mamla wumdi da gbaŋli. Pula na uso mamla wumdi da gbaŋli. Mamla wumdi da gbaŋli. Ay, na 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 uso sirla nya, sirla nya man man siamo, man siamo mamu wumdi da gbaŋli. Ma ma pula na uso sirka ma. Man man siamo da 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 lo kan ko yi Burkina un pula nya. An bɛ shiri. Na uso da gbaŋli. Da da gbaŋli. An bɛ shiri. Ni siamo fulani nya. Pula na uso fulani nya. Fulani nya. Da da gbaŋli nya fulani nya. Zina, a yɛn ni a man na ti maa, ka a ma timsim zuɣu ka n kana maa. N kamina ni n ti wɔŋ na, n ti a last wɔŋ ni ka ti a first wɔŋ ni. Ni a chɛ ka di niŋ a pirigu ni a bahigu, a nya a ni wuhiri bihi maa wuhiri shɛli maa, ka lala zuɣu ka n yoogi n shikuru maa. Bihi maa laamba bɛ zaŋ ba mi ti ma ni n wuhi ba future shɛli din sa yɛn mali anfaani ti ba, ka jɛri n wuhibu ka bɛ yɛn ni n wuhi m ba. Di pa lala, n yɛn chɛ a yubu ti a naanzuɣu a yɛn kula n shikuru maa. Naanzuɣu a nya ni kana ti tiri a warning shɛli ŋɔ maa, nyin dee bi chɛ ka di zani a piligu ka zani a bahigu. Naawuni zuɣu Zina yɛn kari a la shikuru maa ni, domin n ku chɛ ka a saɣim n shikuru maa m-bahi ma. Bihi maa ni zaŋ laamba ni zaŋ ba na nti ti ma maa, future ka bɛ bɔri ni bɛ bo n-ti bihi maa. Bɛ bi zaŋ ba mi na ni nti ʒiya n-guhiri ba diɛma. Bɛ naa dii chɛ ba ʒili yiŋa. Di zuɣu chaɣiri niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. A wumya boo? Madam, naan zaɣ nyɛla kampa maa di pali naŋgbani pam. Naan zuɣu ka n chaŋ ka baŋ yaa ni mani n-ʒiri shikuru maa ka shikuru maa zaya maa. Naan zuɣu daɣu shɛli ni ti ku mali program ka bi kana shikuru ka bi so ku mi ni bi kana last maa ka bɛ kana shikuru. Di zuɣu yaa a ni nya yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa naan zuɣu mi ni gba zaa zuɣu n-chɛ ka population be shikuru maa puuni maa. A ni kanna shikuru maa ni zuŋɔ zaa naan zuɣu chandi ŋuna ni chaŋ amaa shikuru maa nyaaŋa man ku mi ni shikuru ni a bi na yɛn nya so. Bihi maa gba yɛn kana shikuru maa. Zina, a ŋmari shiri pam ka di lahi nyɛ nyin nyɛ Naawuni bee? Nyin ka n-daa nya ka yoogi shikuru maa? Ka niŋ ka a nya ka n-yooi shikuru maa, amaa man yi ʒi shikuru maa, man n-chani ni comfort because lesson shɛli ni mali tiri bihi maa ka ka bini bihi ka ti niŋdi nimaani. To n yɛl a mi yaa. Di zaa yɛn naai a yɛn kari ma mi daa naan zuɣu shikuru maa naɣ yɛn ti. A ŋmari shiri pam. Naa zo mada zina shiri ka a ŋmari maa. We shall see. Okay. If I'm lying or I'm not lying, yeah, we shall see. Wait. We shall see. Man ni yɛra yɛltɔɣa shɛli nyɛmi yaa bi taɣi lala wuhibu maa Naawuni zuɣu nyɛn karaami. Din nya man dee ni yɛra yɛltɔɣa shɛli m-bala maa. Taɣima taɣima haloo di pala a ni wuhiri bihi maa wuhiri shɛli maa. N ni kuli maa dun sama. And so what? Dabba wula ka yi niŋ? Kamani o luhili. Ya mani n saɣim li. Dabba wula ka yi niŋ? Zaŋ ma kpa. Man dee ni yɛri a shɛm bala maa. Chɛ ka di niŋ a pirigu ka niŋ a bahigu. Di pala Naawuni zuɣu shikuru maa ni saaka. Ka di wuhi la. Ka di wuhi ni kaman di a bi wuhiri ba mi din tu ni a wuhi ba shɛm. Shenji maa handwriting shɛli ni a ni zaŋdi wuhiri ba maa. Oh. Hali mɛ bo. Handwriting na ŋa din ŋa na jealous na ma. Look handwriting. Look handwriting. N yɛn saaka naɣila a taɣila life. Naan zuɣu naan zuɣu din nyɛla naan zuɣu a ku tooi saaki ma shikuru maa. A ku tooi saaki ma shikuru maa. A gba nyin dihiri taba a ku tooi saaki ma shikuru maa. Kamani how ka a yɛn saaki ma shikuru? Zuŋɔ zaa yi niŋ na bihi maa zaa m-bala bɛ ka lala. Naawuni kom ni baŋsim shɛli ni mali n-gbirigiri bihi maa, ka suhiri Naawuni ni bihi maa ti za za shɛli ni n gba zaa ni sa n gba ni ti zaya ŋɔ maa. Ka a yi niŋ bihi zaa m-bala, you see, head miss madam m-bala zaa maa o ʒi o tuma. You don't know how to do your work. I'm telling you. See? Don't go inside and cut la. I'm going to me there. Don't phone nothing na shukuru wa bini. Bencha. Bencha. Kom mi ka a yaa ti ku nyuri n ku diri a maŋ la. Maa mi kom ŋuna a nyuri so n tooi ku nya pa ka fuuni. Ka ti zaa da kom ŋɔ yuli na ka nyuri ba maa mi kom ŋuna a nyuri so mi la dirinki. N ku di a maŋ halli kom mi gba zaa ti a ku mali diri a maŋ. Binshɛɣu kam ŋun mali mi ti maa mi yaagu puuni a ku shɛli a tiri maa. Ai, kai i gbamni ni lan zaya zaa ni nyama. Lipton. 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 Ka Lipton. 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 Na Lipton. Na Lipton. Living thing. Na living thing. Clap hands for her. Again. Another. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Tata, ina da matsala. To, ngaya. Ai yi da da yi da. Ki sai ai zilmi na ta. Ki kana kuɗi. Zilmi tana. Iwunya? Eh. A B C D E F G H I J K L M N O P P Q R S T U V W X Y Z Y Z. Let's go, let's go, let's go now. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Y. Sing it now. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Y. Sing it now. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Y. Adam. A Adam, B is for Benjamin, B Benjamin, C is for Ken, C Ken, D is for Daniel, D. Madam Sina, alaafee ka pa alaafee ka n mini a ʒi ŋɔ maa. Di mi nyɛla ni jilima ka ti tirita. Headmistress n yɛli ni ti a lahabali bee ni ti a ti shikuru ŋɔ zuɣulan ka n yɛli ba a wumda ni ti mina ʒiya n naan yuuni ti mina ʒiya ka di naai ni a gbaai mi Dagbaŋ maa. Ni bi bo jia. Ni ai ni o ku yɛn ni zaŋ lahabali shɛli ti a bala. Dagbaŋ mi ka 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 bi bi ti yɛn ni a mini so ʒii naai. Ma saha gba di tu ni a gba baŋ ni chaŋ tuun shɛli. Ni a tuma kpe zuŋɔ ka o bi lahi guhi a pali. Hoi! Ni na na wulimi yiŋ ti vuhi. Na na ŋa so to Ghana chaŋ. Ŋɔ a be yɛn ka daami ni o yɛl a mi yaa ni ti mini a ʒiya din naai zuŋɔ. Hi headmistress ni zaŋ lahabali shɛli ti ni zaŋ ti a m-bala. Yi naan ninvuɣ pali maa, yi ʒiri m-bala o, yi niŋ ka a ti tuɣili m min o. N tuɣili a mini ŋun? A mini deei headmistress mini ʒiya ka n kana nimaani, a mi nya ma ni, a mi o mini ʒiya ka a nya ma nimaani. Ihi, to o Ka bɛ kpahili. lee yɛli ni m min o bi lahi ʒini. Amaa ŋuni n-yɛli ni o bi lahi bɔri a mini o ʒiya? Ihi, minti maa zuɣu o maŋmaŋ n-yɛn yɛl a, amaa o chaŋ minti maa ni. Bin laɣa bin mali. So ku tooi kana so ku tooi kana shikuru maa naɣ man ti lahi che ka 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 bi naan kanna so ku tooi kanna. Ka di lee be ya ya be kinkansi. Di di zaa. O di zaa. Di zaa. Ka daa di ʒiya daa wumma binkpaŋkpaɣa a ni wumma binkpaŋ. Ɛɛn ni tooi waɣa li. Oi mara ni. Ni ni tooi waɣa li ni tooi waɣa li. Wula. Ni tooi waɣa li. Ni ni tooi waɣa li ni tooi waɣa li. To ka o ni yɛli maa yaa dee ti bi ka taami ti suhuri a mi ni a labi n ti vuhi. Wula ka ka boli ka ti nyu ti o o ti nyu ti la. Ee o mahila paari pam pam ni n chɛ ka o je o yɛltɔɣa. O na ku mahili paari pam pam ti na ka o ku suɣili ni ka ka kuli ni nyɛli ba di daa neeya. Ee ai n wala di bɔribu zuɣu ee di zuɣu zaŋ suɣilo balima nyɛli ee a ni yɛli a ni yɛli ni yaa ŋɔ yɛltɔɣa Ka shɛli zaŋ zuɣu. ka ti ku ti saa ka ka ti ta gala. Wula. Ka ŋun ka boli ba ABC ka boli ba. Isa. Ti zaa bɛ o. Isa ka n boli ba. Ee ŋun ka niŋdi li headmaster ni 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 chɛ ka a baŋ. Chama. Di ka ti ma zaa ka chɛ ni naa. Wula. Naanzu ma ni na chani ka ka na ni o ni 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 ti chana naanzu yuŋ kpe ka yɛn ka lɛ. Kɔ. Wula. Baba ni o o ŋmɛri maa na yaa. Ai di ti zimsa ti yoli a ti. Zina. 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 Ai, n dela tum ti yina n lihi varanda ni ma mi la a kani ma mi la a chaŋla shikuru maa ka a yina ti teegi a naba ʒiya bari ka a dɔɣimi ka bi paɣi na maa eh? Zina a daa chaŋ tuma ni Ka ka ni ni bi mi ni ni ka ma ka ka n chana. N kara wula. Ni na pa gomnanti tumtumda. Wula. O n na pa gomnanti tumtumda wula. Eh? Abba headmaster n balim maa pam. N balim maa pam. N yɛla yɛlli kam. A ni kana yili ŋɔ ti ti zina kompili ka n yɛla di pa nyɛ yɛn gbiri zina, m bi nya ŋun yɛn gbiri zina, di zuɣu a ni Hey, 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 babu, babu, tamsi ka di na wuna si, din pa a kɔli ni ka ka bi niŋ ma tiri a yaa wei maa, Naawuni dimi n na biri ka o niŋ A ba zina, n yɛn ku fa a niŋdina maa mi ka m mini a zaa diri. A ba zina. Zina ka di nyɛ man yaha shikuru man yaha di pa ni n ma shikuru Tɛtɛ pa daa yina bula ti n yɛla n yɛltɔɣa Tɛtɛ pa ŋun daa deei a yɛltɔɣa. O daa ba mi garita. O daa ba mi n-garita zina. Wula. O ni ba n-garita ka zani yɛli ma ka m bɔhi madam maa shee m-pahi o suɣiri o ka o bahi kara maa ni gbubi o shee pahi n suɣiri o. Babu, dan ka tuya paɣibu. Ka mali bo. Di ku ti maa, di naa maa bu. Wai, wai, wai zina n wahala ŋɔ. N wahala ŋɔ di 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 naa maa. Bi ka man jaaja. Wula. A ni chaŋ. Wula. Ni bɔ soya ka a labi shikuru maa. Nyɛ ŋuni. Nyɛ ŋuni. Man gba nyam ni paɣa. A ni chaŋ. A ni chaŋ pahi n suhuri. To ka a kpaŋ yaa mɔɣa. Ni a yi mɔ. Naa duri bi labi shikuru maa ni. N yi bi labi shikuru maa ni. Naa duri yi yi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ maa ni di gaɣita ni ni bɔhim ma binshɛɣu bi na ni taai. Ka m mini a di n-gaɣi taba? Binshɛɣu bi na ni Ma ti kuli gaɣim maa, dama a yi ni ma ni gaɣibu yaha shikuru, m mi ni labisa. A ni labi shikuru. Wula, wula. O zina, ka a deeni ka yɛn kuhi faa n wahala, n wahala a zuɣu. A ni ku tooi doma n wahala sabila, ka deeni ka yɛn kuhi faa ti ni di n-gaɣi taba yɛli ŋɔ. Di zuɣu n daa na malila nia. N daa na malila nia yuuni ŋɔ dee dee ban yɛn chaŋ ti puhi jilli ŋɔ n daa tuui na naai ka niŋdi maa ka tahi fali ti laɣiri maa n naai di waa saha shɛli. Ya naa yi tooi na yi kɔna yuuni ŋɔ puuni ŋɔ ni, a ni chaŋ ti puhi dini m-ba, a ni chaŋ ti puhi dini. Eh, mani n-ku yɛn chaŋ ka a ba, mani. Ka wuna. Eh, yaa n chaŋ, ni chaŋ ti nya headmaster, a ni labi shikuru. Gabi bɔ, a bi gabi a tab ni. Ehe, chɛli dina, n daa gabi ma a shikuru zuɣu. Ka a bɔri ni n bahi yoli. Ni ku bahi na. Chɛchɛ bahi maa yɔɔ daa yina. O daa ku yɛlimi ka gari. Wuna, wuna zuɣu. A bahiya tamanima. Tɔn kuli n tabi luɣ shɛli polo peejiya. Di ti paai doya ni a kpali. Chɛli a ni labi a shikuru ka n suɣir o, a ni labi gari ka ti kpe, a ni labi shikuru gari ma. A mi ku tooi ʒi kpɛŋ ŋɔ ka niriba gariti ka yuunda. Di ŋmanila a ni bi lahi chani shikuru maa, a kɔŋ lan ʒiya gari ma. Gari ka ti kpe. Ni zaŋ bini maa ni n shili ni a fili. N shili n daa wula ni a ni kuli lahi tiri wahala guhiri ba maa ka bɛ fili da. N fili n dama. Ka bɛ ka. Ni n fili ni a fili ni zaa ni a ni kɔŋko n ni di zuɣu. N ku guri ba binshɛɣu kam maa zaa din chani baɣa din mini ba. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z X Y Z.